Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Енри 28 пӗрлешӗве Раҫҫей экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ предприятисен шутне кӗртме тесе федераци правительствине ҫырупа тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ те пур. Ҫакӑ завода патшалӑхран хушма пулӑшу илме май парать. Пӗрлешӳре Олег Николаев пулса курчӗ. Регион ертӳҫине коронавирус вӑхӑтӗнче ҫар тата граждансем валли продукци кӑларакан предприятин ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарчӗ. Пӗрлешӳ тата республика правительстви малашне те килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калаҫса татӑлчӗҫ. Заводра наукӑпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ шухӑш чылай. Вӗсене пурнӑҫа кӗртни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, предприятие аталантарма пулӑшӗ. Олег Николаев цехсенче пулса курчӗ, ӗҫлекенсемпе калаҫрӗ. Василий Иванович Чапаев ячӗпе хисепленсе тӑракан завод ҫак тапхӑрта ытти предприятисем пекех йывӑрлӑхсем хӑйӗн ҫинче туять. Ҫак йывӑрлӑхсем чӑн малтанах, паллах, гражданлӑ продукци тӑвакан цехсем ҫинче курӑнать. Ку вӑл, пӗлсе тӑратпӑр ӗнтӗ, ҫак заводра тӗрлӗ енлӗ мечӗксем тӑваҫ тата калошсем. Коронавирус сарӑлни ҫар продукцийӗ кӑларассине витӗм кӳмен. Пӗрлешӳре унчченхи пекех карапсем валли ятарлӑ резин сий хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулталӑкне вӑтамран 1200 тонна туса кӑлараҫҫӗ. Кирлӗ пулсан ӗҫ хӑватне тата ӳстерме хатӗр. Оборудовани ҫӗнӗ, кун пекки ҫӗршывра урӑх ҫук. Эпӗ кунта 78 ҫултанпа ӗҫлетӗп, 42 ҫул хушши ӗнтӗ пулать. Малтанхи пурнӑҫпа танлаштарсан кунта нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Халь ҫак ҫӗнӗ оборудованипеле мӗн ӗҫсем ҫӑмӑлланса пыраҫҫӗ мӗскер туса. Йӗркеллӗ хыпханса ӗҫлетпӗр. Главное пире мӗскер мӗн пултӑр. Объем работы пире пысӑкласа пымалла, пирӗн ӗҫсем лайӑх пулса пыраҫҫӗ. Халь пока прогрессивно пока ӗҫлетпӗр. Может, пысӑк задание пулсан, может быть, ӗҫлеттереҫҫӗ пек те. Тӗрлӗ вируса хирӗҫ кӗрешме предприяти диспенсер кӑларма пуҫланӑ. Унпа халӗ пӗрлешӳре ӗҫлекенсем те усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ансат пайсенчен тӑрать. Шала дезинфекци шӗвекне тултарнӑ савӑт вырнаҫтараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – хатӗре алӑпа перӗнмелле мар. Хутӑш тухтӑр тесен педаль ҫине пусмалла. Предприятире диспенсера уйӑхне 2000 ҫурӑ таран кӑларма хатӗр. Саккас хальлӗхе Владимир облаҫӗнчен илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен предприятин руководствин ҫак йывӑрлӑхсемпе мӗнле кӗрешмеллине, ҫак йывӑрлӑхсен мӗнле тухмалли планӗсем пур. Ҫав плансене эпир паян пӗрле сӳтсе яврӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак плансене пурнӑҫа кӗртсе пырса, ҫак йывӑрлӑхсенчен тухса паянхи вот паянхи тен пӑртак ҫухатнӑ самантсене ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе урӑх шая тухма палӑртрӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Андрей Шоклев.